Я прошу считать наше собрание открытым. Я хочу, чтобы все высказались сегодня о том, что они думают. У скайп-режимі з Тель-Авіва Геннадій Корбан відкрив обласний з'їзд партії «Укроп». Він запевнив, його перебування в Україні багатьом незручне, але його підпільне керування партією ніхто не забороняє. Історія знає приклади, коли багато партійні діятелі вынуждены действовать в подполье, пока их партии развиваются и ведут свою легальную деятельность. Будем считать, что подпольный обком действий. Першою про досягнення звітувала область, адже в Раду зайшли 25 депутатів від УКРОПу. Серед них – лікарі, бізнесмени, адвокати, юристи, екологи. На сьогодні вони об'єдналися в коаліцію з фракціями інших партій, окрім опозиційного блоку. Мы запустили целый ряд программ. Программы сейчас запускаются по переработке биологических отходов. Программа по социальной защите населения, где увеличены деньги на питание незащищенным гражданам. Приравняли тех, кто реально защищал родину, не числился ни в ВСУ, там, ни в Нацгвардии и так далее. Мы их приравняли к участникам боевых действий. А плюс наши юристы, в том числе и нашей фракции, то есть взялись за то, чтобы юридически в судах доказывать, что они точно такие же участники антитеррористической операции, как и участники ВСУ. Із суперечками, непорозуміннями та зривами сесій крісло міського голови таки очолив Борис Філатов. Рік по тому він звітує. Вдалося не все так якісно та в терміни, але програми в дії. Зокрема, низка проєктів соціального захисту, підвищено надбавки для освітян і медиків. Когда я прихожу во дворы и смотрю старикам в глаза, которые по несколько лет не могут выйти из собственной квартиры за молоком, и им носят продукты соседи, потому что лифт не работает. Это геноцид наших людей. И сегодня, в этом году и в следующем, мы отремонтируем все лифты в городе Днепропетровске. Вот, пожалуйста, цифры сравните. Отремонтированные фасады 888, в прошлом году 177. Можно говорить о разнице? Попри те, що Дніпро отримало кошторис аж 30 березня, скарбниця поповнилась на 2 мільярди у порівнянні з минулим роком за рахунок децентралізації. Ми звернули увагу на злоупотребление в земельной сфере, мы обратили внимание на то, что коммунальные предприятия не являются прибыльными, о том, что зарплата выплачивается в конвертах. В результате консолидации этих усилий бюджет города вырос. За свою каденцию мэр планує відновити муниципальный электротранспорт. Наступного року з Білорусі у Дніпро надійде 50 тролейбусів. А також Борис Філатов має амбіції збудувати за 4 роки 4 станції метро. Евеліна Михайленко, Тарас Іванов, новини 9 каналу.